Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Apni khan sob manu bi jani ase moi Shillong te thaka toh. To aji toh ama khan ekdam bhal jaga, notun jaga te jabole ase. Jaga naam bi moi najane. Nadikhi thaka manu khan ke notun jaga dikhabole karne video loi ase de. Moi la face nohoi, ta view sabo de. Sabi. Iman bhal sabi, ta pathor bi iman dangor, dangor, dangor. Pluck bi nakuribo moi. Mon bikhai ase. Sabi, iman sundur flower toh tai nijor toh natural flower ase, enka ola la ase de, bishi sundur ase. Sabi toh, kotha kole bishi ase, hoile bi moi jaga sai na moi etia tak bi express kuri napare, kiman sundur ekta jaga ase na. To sabi, it's so beautiful. Pura habi khan bi ekta level de ase. Shillong toh etu karne bishi famous ase de, aro bishi manu Bollywood actor khan aha bi enka sundur hoa karne aha ase na koina moi etu janibo pari ase, guys. Ekta ase tate. Hoi, tate ekta ase. Per piece 10 rupees, no? Yeah, per piece 10. Oh my God. Sorry, guys. Okay, I'll stop it here. Organic. Organic. Come and buy. Yeah, organic, see. No medicine. Sure. One is there, no? Chalo. Is it heavy? No, very light. Or it's not heavy. Very light. Oh, okay. Very light. Tahan sob loi loise nijor nijor la shirt toh. To moi la shirt etu moi thuri kena ahi ase. Very big, okay, guys. Sorry. Brother, can you speak Nagamese? No, no Nagamese. Hindi? Hindi lang. Lang. Oh, Hindi bhi nahi pata hai na? Didi to tahan ki la kotha pare? Khasi. Khasi. Aya, Khasi la kotha ba thank you kina kobo? Khublei shibo. Doato loise, apni dala jabo, dala jabo. Aya. Dusra country ke jane ka feel kuri asile. Aya. Guys, sabi etu. Alu tu ekdam fresh ase, kg te 50 koi ase. Very organic, sabi. Aru etu sabi, flower, iman bhal flower. Per kg, how much? 50. Tomato sabi, guys, sabi. Local ase de. Per kg 50 koi ase. Hello, baby. What's up? Name? Ha? Tipa. Tipa. Name, name, baby name? Tipa. Aya. Hello, baby. Etu la jaga eman sundur ase. Shillong laga King Palace ase de. Raja tu etia station te nai koi ase. To kita program thakibo, Raja ahibo, ahi kena program khan loi yate Shillong laga citizen khan yate buhibo, Raja la kotha khan kobo ena thaki goise. Bhitor ke ghusi kena dikhabo mon jai asile, allowed nai koi ase. To thik ase, apni ke jaga glimpse dikhai dibo, etu ase, jaga sundur ase. And then like, etu sabi, king la ghor para eman bhal etu pine tree ase naki? To eman bhal view tu dikhi ase. Sagoli, guru khan khushi open pali ase sabi. Moi la osor te sabi guru khan eman dangor dangor ase de. Sabi. Pura open space ta napale de. Ekdam alag kisam laga ase. Apni khan bi etu jaga la naam ki ase? Laitum. Oh, Laitum. Not sure, piche te moi etu tate la manu khan ke hudi na koi dibo. Hoile bi Rock On 2 movie act kura laga jaga ase. To apni khan bi jani thakibo kunba kunba. To comment he kuri dibi. Ama khan la friend khan, dada khan, sister khan sob ase, family nishina ase. To etia ama khan jaga alop sapha to yate dikhi ase. Kile mane sapha to sob jaga ase. Hoile bi opor te to manu bishi rush ase. To etu para alop kinar jaga te ama khan bhat khabo ready kuri ase. Sabi, etu ama khan laga mangso sangso laga tiffin, etu disposal laga tiffin ase. To ama khan pura khai na piche te polythene te phelai dibole ase. So, kina ase sir, bhat kha to? Sabji kina ase? Bishi mitha ase de. Mitha ase? Bishi mitha ase. So, baby bi bhat khai ase na? Hoi to. Baby, don't cry, okay? Keep on eating. Chalo, ma'am kina ase? First class na? No, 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 it's okay. Acha. Sema sabji ase, aro ami khan la Naga sabji ase na, bishi bhal thakibo koi na he, nai bhagi ase. Thik ase, etia to khabi ne? Chalo. Acha, sister bi nako, ama he kobo kina ase sabji to? Bishi A1 ase. A1 ase na? Actually, etu weather bi iman bhal ase na, jaga sundur ase to open kha to ekdam ekta bhal lagi ase na? Thik ase to, bhal bhal 5 kg khabo naki? Kot kot bi manu ahina bhorta hoise, sabi. Etu bi dikhai dibo, niche para fog ahi ase. Iman thanda, ama khan tu Dimapur para aha hisab te tu t-shirt lagai na ahise, but then, like, we never thought it will be so cold out here. Eneka view dikhai dibo de, it's so beautiful. Hoile view na dikhe to. Aya, guys. This is so beautiful, yeah. Etu para girile to khotom ase de. Aya. So, niche te bi manu khan photo khan loi ase. Ama niche tak namibo paribo de, hoile bi. Same etu eta bhat khai na niche ke namibole mon nai, apni yate para view sai lebi sabi. Etia ama khan, etu view khan to bishi bhal ase. To etu to cliff type he ase. To etu to cliff type to moi bhal lage hoile bi. Moi eman ekta wow ekta to enaka nai. Moi to view khan, waterfall khan bishi khushi pa laga manu ekta ase. To guys, koa nishina aman aji bishi bhal jaga khan notun sai kena enjoy kuri loise. To koa nishina etu jaga to already koise na. Rock-On hai ye basti ka nishana, Rock-On, zindagi na milega dobara. Laga shoot kora jaga ase de. To moi ekdam regret ekta laga ki ase koile, poila Rock-On 2 movie shoot kore, tahan yate aha time te moi kile panu na kora na, kile mane moi Shraddha Kapoor to bishi ekta khushi pai, and she is one of my favorite actress, okay? To koa nishina jaga sundur ase, apni khan ke jaga khan bhal bhal dikhabole mon jai hoile bi fog ahi kena jaga sapha nai. Moi age te loile bhal hoise, to moi etu bhuk lagi thakise, bhat kha piche vlog kori goise, to enka hoi jaise, pura fog hoina manu khan bi na dikhi ase. Osor te dikhi hoile bi olop dur le to manu bi visible nai. Etu karne ami khan next time in case Shillong te ahabole ase koile, kapra half na lagabi, semi thanda lagi na sabi to pura guti guti olai ase. Etu karne apni khan hoshar hole karne koi ase. To aji la vlog to apni khan sai kena enjoy kurise to make sure apni khan subscribe kuribi, like kuribi, aru support kuri thakibi de koina etu kotha koina. Aji laga vlog bi Shillong laga sundur jaga te, jaga naam tu najane, hoile bi sundur jaga te vlog kurina khotom kuri ase. Thank you so much and love you all.